Untuk kecepatannya nggak perlu diragukan lagi kak, kenceng banget nih, sekenceng ini ready ini ya. Nah, buat teman-teman yang lagi cari remote control RC Overspray yang harga 130 ribuan aja, kalian bisa klik di keranjang kiri bawah ya nih. Ini sudah suspensi depan belakangnya aktif banget, bodinya juga dari metal ya nih. Roda-rodanya juga dari karet, dijamin gak bakal licin-licin kalau kakaknya main di area lantai kak. Dan ada suspensinya juga, bisa banget main di area luar rumah kak, di area batu-batuan, di area taman, atau di lumpur kering juga bisa banget ya. Untuk kecepatannya nggak perlu diragukan lagi ya, kayak ini kenceng banget kak. Nah buat temen-temen yang mau juga, ini sudah pakai baterai cas remote-nya. Remote gak berdiri seperti ini ya. Kalian langsung aja cek di keran yang kiri bawah, langsung aja di check out, stoknya terbatas.